Ia toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei foi afiafi matagofie i le suafa manumalo lava o le tatou Tupu Silisili matou te faapea atu ai faia ma sui lana o nei faafeagaiga ma le susuga foi le aoao matou te faapea atu ia malo lava le soifua manuia. Shalom, faatalofa atu. Ia talitonu lenei aso sa i ai faiva ma tiute foi sa faapena ona i ai faatasi tatou i le gata o le matou nei o ona le Atua ia o faapena foi le mamalu o si o tatou atunuu. Viiga la e foi i le Atua aua na le senoa lana puipuiga ma lana laveaiga ia e le mafai ona tatou toe feiloai i luga foi o peau o le ea i lenei foi afiafi lelei tusa ai ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia faatalofa atu i uo ma paaga, latou uma lava o lo o faapena ona tulituli ma tagau le tatou polokalame. Ia faa alo atu le mafuta mai i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia o uo aemaise lava o tatou nai o tatou tuaasinasina o lo o faapena ona faia pea ia le faiva o le tatalo ma tuuina atu tama fanau a Samoa i le gata o le tatou ministry lenei CKA Ministry Aukilani ma so o se itu. Ia o isi ministry o lo o galulue ai tama fanau a Samoa, latou lava lenei o lo o faia le faiva o le tatalo ia ma tuuina atu tama fanau i so o se ministry o lo o auauna ai. Ia matou te faatalofa atu foi i mentor o le tatou CKA Ministry i le lalolagi atoa, i auauna foi o lo o faapena ona faufautua i le tatou polokalame. Ia matou te faatalofa atu i suafa manumalo ia outou susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia faapena foi le loaloa o atunuu e fia o mafai ona maua le tatou faasalalauga i lenei afiafi. Matou te faafetai foi i le Atua i lenei avanoa lelei, atu ai le matou faafetai foi ma le faatalofa ia i le auauna foi a le Atua ia Pastor Mikaele Pereta ia ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV ia ua mafai ona avatu ai a tatou faasalalauga. Ia o avanoa faaauro, o avanoa nei ua leva ona tapena e le Atua, ia e tatou te le i, matou te le i fanau mai, ia tatou te, tou te le i soifua mai i lenei fogaeleele, ua uma ona saunia e le Atua auala mo le talalelei a le Alii. E foi lea faafetai ai i o matou loto i lenei afiafi ona o lenei avanoa lelei. Greeting to all our friends and non-speaking Samoan language. Ia, welcome and shalom. Talofa lava, in the name of Jesus Christ, we invite you, welcome in board in the CKA ministry, live from Auckland. Amen. From the Jebel Alofa Tunoa Ministry, Memory Auckland. Matou te faatalofa atu ai, and please share le tatou polokalame and like and share ia i se wall. Please sharing, like and sharing in our program tonight for the whole world. They're watching, you know, the darkness of the world. They wanted to see and hear the kingdom of God. Share our program tonight. Make sweet and short, I will invite a pastor, Keroma, e na te taitaiina i tatou se tatalo o lenei afiafi ia ona faasolo ai lea o le tatou polokalame mai faaaloalo lava. Susuga faafeagaiga. Tai lau susuga le ta'i. Ia, na tatou amata se tatalo. Oe le matou Atua, oe Agaga Paia matou te valaaulia, oe Agaga Paia i lenei afiafi. Oe malo faaaloalogia i totonu o matou loto, i totonu o lenei potu, i totonu o le alaleo o le matou Atua. Ioe Tama. I totonu o fea lava se mea o faafofoga mai lou atunuu o Samoa. Fea lava o i ai matou te valaaulia, oe Agaga Paia faamolemole. Ia e faapena ona afio mai o matou loto, le matou faalogo, le matou tautala. Faapena ona matou faia mea uma e viia lau afio. Lo matou faiaina se loto se tasi, aua foi le talaina o lou malo lo matou Atua. Matou te tatalo i lenei afiafi, na umia oe Agaga Paia i mea uma, sausauina taavale, sausauina fale, sausauina o matou tagata, i le mana o le toatoa o Iesu Keriso. O fea lava se mea o faalogologo mai ai se tasi i lenei itula o le matou Atua, e au atu ai le matou tatalo i ai au faamanuiaga, faapena ona faauu mai ia te i matou le matou talatalanoa, foi le viiga faamanuia le loaloa o lou atunuu o Samoa, ia ma so o se tagata lava i tua e fia o lenei lalolagi, faapena lo matou Atua, ia i ai au faamanuiaga le matou faalogo, aemaise foi le matou vaai i le afiafi. Foi le viiga ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene, amene. Amen. Sapatu i ai le Atua. Hallelujah. Tai lana auauna ia mo le tatou talo amata ai le tatou polokalame. I faatalofa atu, suafa malumalu Iesu Keriso i lou susuga faafeagaiga, susuga le aoao, lenei taimi. Ua e tele lua uo, aua o lua o lo o faapena ona ou faalogo i ai ia lua kikiega pasika i le vaiaso ma le vaiaso, ia ni uo foi o lo o faapena mai mua mai i le lalelei foi o auauna a le Atua Samoa, ia, sii io mai foi matou mafuta i lenei afiafi. Ia, faafetai Samoa lau faafofoga mai. Ia, o le o le kikiega Pasika o le nofo afe o le talalelei. Ke alu le talalelei, tau atu le talalelei, fea lava e faafofoga mai ai. Ia, o au nei o Siataga Taau Ekeroma, ia, o te sau mai le afioaga lea o Magiagi, ia ma Vaimoso. Ia, faapena ona ou faaipoipo atu i se tamaitai la lelei lava o Sasaai. Ia, toafitu i Niualo, e faapena ona matou galulue i le Ekalesia le Worship Center i Mombasa. Hallelujah. Faamanuia le Atua, o ai foi o uo ma papaaga faapena ona mai mua mai lenei afiafi, share atu nei nei polokalame, ia faapena ona talai atu ai le Malo o le Atua. E le o i matou, a o matou tau atu se mea ua aumai e le Atua ma se mea ua toto i o matou loto, matou te fia share atu, ua lata mai i le toe afio mai o Iesu Keriso. Yes. Tai. Hallelujah. Susuga le Aoao. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Glory. Faafetai foi mo le avanoa ua maua foi. Ia o au o Moeaia, ia Scanlan, ia mai le nuu lea o Lepea le tama, ia a o le nuu aulelei lava lea o Savaii, o Sasaai ia le tina. Ia o lo o faapea ona Amene. mafuta ai foi ma le tina o le aiga, ia po o le tina foi o tamaiti mai le nuu lea o Toamua, Ia, ia ma Manono Tai. Ia e avea foi lenei afiafi e faatalofa atu ai foi i uo ma paaga. Amen. Ia o lo o mafai ona maua mai lenei alaleo. Ia o se faamanuiaga foi ia i matou, ia i lau maimoa mai, ia aumai foi lau komeni, ia aumai foi lau faamalosiau, ia aua foi le tatou galulue ai mo le talaiina lava o le Malo o le Atua. Amen. Avea foi lenei afiafi e momoli atu ai foi alofaaga mo le tina foi, faafetai i le Atua ua mafai ona faataunuuina foi ma le manuia ia le faigamalaga foi. Ia, lea tele lava le loto o iso. Ia o lo o aua e te popole o lea e te silasila mai. O lea e manuia le toeaina. Manuia le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ia. Ia le agalelei o le Atua, aua sa fai atu valavala foi i lena vaiaso, po ua lua vaiaso, ia le tatou toe feiloai. I le ua maua tala ia o faimalaga foi i faletua. Ia ona o le totogia foi ma ni mea foi o lo o faapena feagai le aiga, ia viia le Alii. O le mau vaai atu lava foi i sulu o le tino, ia o lo o malosi lava le susuga i le aoao. Agaga le faletua o lo o soifua le Atua. Ia. O lo o tausia lava e le Atua o ia ia ma tatou nei. Amen. Viia le Alii. Ia Samoa, faafetai tele lava i lou mafuta mai, faatagaina foi o le tatou polokalame i totonu o lou laoa, e gata foi o lou sa pe afai o lo o e i luga o le ala. Matou te lagona le loto maualalo, matou te faapea atu, faafetai tele i lou mafuta mai. Talitonu foi o lo o e tatalo ma tuuina atu lenei CKA Ministry, ia ma nisi lava o ministry o lo o faapena ona auauna i le Malo o le Atua ma Lona finagalo. Ia Sitofi, ia o lo o i ai le tatou, pei ona i ai lenei afiafi, ia ua matou sauni matou te talatalanoaina. E le gata o tala e aumai e Iesu e faapupula ai se mea o lo o manao Iesu ma sana saunoaga e fia koneki atu i ai i le aufalesaio ma le nuu o le Atua i ia ona po. Ia, e talitonu foi e aoga foi mo tatou i lenei afiafi, aua ou te talitonu lava, ia e fou lava le Afioga Paia a le Atua. Amen. Lea ua pe lauga nei auauna o le Atua i lenei vaiaso ma lena vaiaso ma lena tausaga, e fou lava le upu a le Atua. Ia lea foi la matou sauni faasoa i ai i le tusi o le Luka lena e 16 ona fuaiupu e 19 e oo i le 31. Ma o le tala foi ua lauiloa, e le toe tau faailo foi pe toe tau tolaulaauina i lenei afiafi. O le tala i le mauoa, ia, ma le, ma le tama lea e ia Lasalo. E leai se igoa o le mauoa, a o le tala a Iesu fai mai o le mauoa, e tasi tagata o le mauoa. Ia, a o le tagata mativa la lea e igoa ia Lasalo. So e pei foliga mai la e i ai se mea o lo o manao Iesu e fia talanoa ai fua le taua the rich man. Ae pei e tau, o lona uiga, e, ona, a e vaai nei i le tusiga foi o le tusi lenei ma le fesoasoani atu a Iesu i lona nuu, e atu Iesu i outou Salamo ua latalata mai Malo o le Atua. O latou ia lagona ma latou manatu leaga o tagata Isalaelu po o latou ia fai mai o latou le fanau a Aperamo, o le latou aoaoga o le Afioga Paia a le Atua mai lava i le, i le amataga. Amen. I le feagaiga tuai, o latou o tagata mauoloa leaga e tutupu mai ia Aperamo. And Abraham is a very rich man. O latou la e ola mai lava i le aoaoga faale-Tusi Paia faale Old Testament, po o le feagaiga tuai, e o latou o tagata mauoa. But a mauoa la, o le blessing a le Atua Ma o lakou o tagata o le Atua pe a maua. Ae oo mai la ia Mose seia oo mai ia Ioane. O i la lea tau i ai loa i le fesuiaiga lea, lea la e manao Iesu. Hold on. E i ai le isi mea fou le manao Iesu e faailoa atu ia Isaraelu. Ina ia aua ne i nofoai ia Isaraelu i le mauoa ma le lagona ma le manatu lea. Aua o le aoaoga foi lena tagata Iutaia. Every Jewish o lakou from Abraham descending, no uiga o tagata ea. Ae leaga a mauoa lakou, it's a blessing from God. Ae mativa la loina lea o oe se tagata faamanuia i ai le Atua. I lo latou foi talitonuga ma aoaoga sa mai latou. Ae afio mai Iesu, fai atu le tala lea. Ia ua le tatou te iloa ia nei o tusi o isi aoaoga o le faataoto. Ae e leai se faataoto e le moi ma le faatusaga i Iesu. Lea la ua talanoa Iesu i le afiafi lea. Ina ia taumolimoli atu i loto o le aufalesaio lea ma le autusiupu lea ma le auvaega milionea ia, pei e tele ina le opposition lea a Iesu. Lea e tau faailoa atu i ai le mea e tau o le mauoa ma le tagata e le mauoa. Ae i ai ona aiaiga, i ai foi la o le taunuu. Pei la ona matou sauni ma talanoa i lenei afiafi i le tatou tusi lena, ma ua faaautuina faapea, e lua auaunaga, pe lua foi lifestyle ma le olaga o ola i lenei Fogailele, e lua foi taunuuga. Amen. E lua foi mea e taunuu i ai. E heading i ai le destiny lea tau te i ai i nei Fogailele lea, e determine la le tatou o ma le tatou i ai i le Fogailele nei i le outou soifua ma le tatou ola e pei o le tala lea. E le lumanai ma le mea o le a oo i ai. Ia, i se taimi lava faasoa foi a ona le Atua ma tuuina atu, ae o le tatou tala lena o lo o i ai le tusi lena a Luka 16, fuaiupu 19 seia oo i le 31. O le matagofie ia o lenei tala, Samoa e a faapea foi lele aua e te faitaua foi lele faakopekopea, ae te faatauawaiwai foi lea i lea aso ma lea aso, pei foi o le matou sauni i lenei afiafi, e te lagona le galue mai o le Atua. Leaga o le tele o isi faapea ala ua ala ona le alu le mauoa lea i lo le faavavau ona ua mauoa. E le o le mauoa lea alai ona le oo ia i le mea le manuia lea ma le faitoa o le o le fatafata o Aperama. E le o le mativa foi o le alii lea na alai ona oo i manuia. E i ai mea ia e le fetalai Iesu i le tusi lea ma se taimi tatou faitau i ai. Lea manao ai Iesu e molimoli mai ia tatou i lenei afiafi. Ia, lea foi e molimoli i le aualii ia e mulimuli ae Iesu i le aufalesaio, ina ia taoto i ai o latou lagona ma o latou manatu. Ae le o le taoto i mea o le olaga lenei. Ia, le mea foi la lea, ia Samoa, fai sau kofi. Le foi tau vevela, ia fai sau vaifala malulu po o sau vaisusu. Ia faakomeni mai i tatou share i lenei afiafi i le manaia ia o le tala. Ke loa o le manaia o le tala lea. Ia, se taimi foi tuuina atu lana ona nei, o le, o le, e manaia ona o lea tatou te faapea, e mea sa tupu. Afai na fetalai ai Iesu, ioe na tupu, ae o le mea lea na tupu, e aoga mo tatou lenei, e auauna i le Atua ma le luluina o le talalelei o le Malo o le Alii. Amen. Ia o nai faailoaiga na lenei afiafi o le tatou mataupu, aua e lua lava tagata ia e talanoa i ai, ia, ma si toeaina po o le tama o le tatou faatuatua e pei ona aoao mai tatou i le tatou pitautau foi lea le aoga sa o ai le tama o le au faatuatua o Aperamo, si toeaina o Aperamo. Ae faafetai i le Atua mo Aperamo. Ia lea ua tatou tama ai foi, aua o le tasi lea tamaloa mauoa, ia na tuu lava oa fai ai le Atua i lona tama, tuu oa na lou tama ma lau toeaina ma tou auaiga ae sau e alu i le isi oa lea ou te manao e ave ai oe. Ia, alu loa le tamaloa by faith. So o le mea foi la lenei afiafi, ia, o lo o i ai loloto o le tatou mataupu lenei afiafi, tuuina atu ai i lana auauna foi Kerona lenei afiafi ma susuga Moeaia, ia, ma tatala ai le tatou mataupu lenei afiafi. Ia, faafetai. Ia le Atua lenei afiafi matagofie. Ia o le tatou tusi faitau lenei afiafi ua lau pena ona luga o le tatou alaata o le Luka 16. Ia foi po 19 se fagata mai le 31. Faapena ona lau atu i le susuga i le aoao faauuina. Amen. Le le ngā mo e ai Skellen. Ia ae faapena ona faitauina lenei afiafi. Ia Tatou faitau faatasi mai ai tatou na faapena ona e silasila mai a faapea lea e i ai sau Tusi Paia, sau Tusi Paia i lenei taimi, ia e matamata mai pea lea. Ia faitau atu e le Susuga i le Aoao. Amen. Le itula le afiafi, ia. Lau susuga. Ia, o le a ou faitauina le tatou tusi lea maua mai Luka e 16, a lona fuaiupu e 19, faagata mai lona fuaiupu 31. O le tasi tagata mauoa ua ofu i le ofu paauli ma le ie vavae ua talaiina lava ia i aso uma. O le tasi tagata mativa foi e igoa ia Lasalo, ua taatia i lona faitotoa, ua lilo i le palapala. Ua manao tele ia e ai momoi, ma mea pauu ifo i le laoai o le mauoa, a ua omai uli ua etoeto ona palapala. Ua oo foi ina oti o le tagata mativa, ona avea lea o ia e agelu i le fatafata o Aperamo. Ua oti foi le mauoa ma ua tanu, ua i Seoli, ua faataugaina. Ona tepa ae lea o ia, ua nailoa mamao atu Aperamo ma Lasalo i lona fatafata. Ia, faagata mai i, ma e faagata mai i. Ia, faafetai. O le fuaiupu 19 i le 23, faapena ona tatou talanoa ai. Faafetai foi i lau susuga i le Aoao, viia le Alii. Ia, lenei foi mataupu, o le mataupu lenei e faapena o le tele o faataoto o Iesu e fai i ona soo. Ah, pena ma le fuaiupu muamua. Ma ou fetalai atu foi o ia i ona soo, o le faataoto lea Iesu. Uso o faataoto mea ia faapena ona fai e Iesu. E fai ona soo ma le ma le moto tagata. Ah. E oo mai la le mataupu lenei faapena ona matou talanoaina mataupu lenei 19. E talanoa Iesu i le tagata mauoa, e lua tagata i totonu i le mataupu lea, o le tagata mauoa ma le tagata mativa. Ia, o le fesili la i lenei afiafi, ah, po o le a le ituaiga tagata na te i ai i le taimi lenei? Ah, po e tagata mauoa, po e tagata mativa. Kasi lava le kali a le isi tagata pe, ah, ke le mauoa, ke mativa. Pau lava le kali, laga pau lava e oso atu foi e tatou oso lava mai, ah, mativa. Vai vai la le o lau milionea la e, vai faalogo atu fai, no. Vai. A faapea e te le o mativa i le upu a le Atua. A, tusa kai ke mauoa, e lua mea ia e alu ai le tusi lea Afioga Paia a le Atua. E talanoa i le mea tau le olaga, le olaga fai, a, ma le, e lua mea mo spiritual life, o le ola. E talanoa Iesu i le ola faaleagaga, toe talanoa i le tino mai o mea. A, Ni afiafi. A faapea ngai fai mai ngai ke, ke le mauoa, e ke mauoa i le upu a le Atua. E ke mativa a, e ke mauoa i le tino, ae ke mativa i le agaga. A, ae a faapea e ke mauoa i le faaleagaga, a, o oe la le tagata e pito i sili. Leaga lea e ke talanoa mai le Afioga Paia a le Atua. A, leaga e kasi le side lea e tilotilo ai tatou ma kele, ae tatou alu uma i tua e lua. O le mea lea na talanoa mai Iesu o tagata vaaia. O lea e vaai Iesu i le tagata la e tino mai. Pei o ai? O Lasalo ma le mauoa. Pei foi ona taua, e le o taua le igoa po o ai le igoa o le tagata lea e mauoa. E leai se igoa. Ha. Amen. E le o taua se igoa. A o lea e tau lava e oe oe. Mea foi la o le Afioga Paia a le Atua, o la e tau ai e Iesu. Tau lava e oe lou igoa, ok, taua foi le igoa o lou toalua, taua foi le igoa o le tou faifeau. Ha. Tau lava e oe oe. A faapea la e te mauoa i le faaleagaga, o tatou, o gatogu lava lea e faapena ona e aua e te popole ai. Ae faapea foi e te mativa i le faaleagaga, oi sole, talofa e. O le iuga, le iloa po o le a le iuga e te i ai. O le le iloa foi po o le a le iuga ma... O lea e fia faapena ona talanoa Iesu i tagata mauoa. O le tino mai o tagata lea e faapena. O tagata mauoa le tagata ea, fai mai e ofu o ia i le ofu paauli. O le tagata mauoa, a, e le ofu i ofu faava le manu. Tele. O lea e talanoa mai. Ia, ou te le iloa lau susuga, o isi ka faalogo i le, o le ofu paauli ma le ie vavae. A, o le a le, ui, o le ie vavae. A ma kakua la. O le milionea, a lau sau ke oki. A po o le ofu paauli po le ie ligo e. A pa la se Na se lo i kilo i le mea. O la e ofu le ofu. Ia, fai puka sau ngal fai posi ma leiva. Mai o tali, wa tali lelei a lava o ia i aso uma. O le mea lea, la kali lelei ia. Pero ngala fa kali kali le oki. Ia pe o se talanoa atu na ne afiafi. Samoa e le atunuu pele faapena foi faafofoga mai. E lua side o lo o talanoa ai le Afioga Paia a le Atua, o le ia me le faataoto lea a Iesu, e talanoa i le faaletino o lo o tino mai, toe talanoa i le ola faaleagaga. Ia te oe a la ia pe ma lou saili, a, i le Malo o le Atua, o lo o mulimuli mai e ala i le lelei faataoto, a, e i ai mea e te tapena atu ai i le tino nei, e muamua e vaai atu ai, a, pei foi o lenei itula, lenei itula faapena ona matou omai matou te faasoa atu ai, ia e vaai uma i itu e lua. O le itu muamua o le tino mai, au foi Iesu Keriso, sau Iesu Keriso pai ona soo. A, o le mea fai Iesu, na kalagoa Iesu le faa, le faaleagaga, ona uma ai loa lea ona fafaga atu ai lea i le faletino. Ia lau susuga le aoao, faapena ona talanoa atu. Susuga. Amen. Faafetai. Faafetai mo le avanoa. Malie ia e faafetai foi i lau susuga i le faafeagaiga. E lua lava tagata ia e talanoa ai le tusi lea tatou te faitauina i lenei afiafi lea tatou te faasoa ai. O le tagata mauoa ma le mativa. I lau ia fesoasoani po o lau ia au ia ma lau tau matau i le, o le faigofie ia na ofi e le, e le, i le tagata mativa le, pe a tatou faasoa nei i ai. Faigofie ia na, na ofi o le talalelei i se po faigofie ona ofi i le tagata mativa. O le faigofie foi ia na faaofiofi so o se mea i le tagata mativa leaga e le lava le tamaoaiga. I lau ia tau a au ia ma lau fesoasoani atu i le tatou mataupu, leaga e fua foi lona manao la i ai i mea la e na te maua. E fua foi le lona naunau la i ai i lona foi tagata po o lona faasiosinaomana la i ai. Ae pei o le mea lena e faigata i le tagata mauoa ona tau faaofi ai se mea faapea. Leaga la e manatu lava le mauoa ia i lona mauoa. E tele ana mea. E le popole foi la le mauoa leaga la e faamaualuga le mauoa. I le tele o le tamaoaiga ma mea la na te maua. Ae pei o si tagata mativa ia, e pei e le amanaia foi i le vaai ma le a le tagata, ia ae pei e tele se, se se auala po se la e au la e momoli mai i le tagata mativa. E pei o sau tau fesoasoani atu na e, aua e pei o le tagata mativa, e pei ta te vaai o le tagata mativa e pei e alu i le loto maualalo. A o le tagata maualuga, oi mauoa, e sau lava ia i lona faamaualuga. Leaga la e na te iloa ai ia so o se mea e na te faamoemoe ai i lona malosi, o lona mauoa la i ai, pei o le tele o ana mea. Pei o lau tau fesoasoani atu na i lua susuga foi e tusa ai ma le tatou mataupu i lenei afiafi. E viia le Alii. E ese le taua o le, aua e, e moni, aua o le, o le mauoa e le o se mea e leaga. A, you see, leaga o le tasi foi lea manatu ma lagona o le Atua ina ia tatou manuia i le tino lenei. A, ae pei o saunoa foi auauna a le Atua i lenei afiafi, ina ia iloa ona loto maualalo pe a faapea o le a le situation. Aua e oo foi i tagata loto maualoa, tatau ona maua le loto maualalo. E pei ona matou amatamea foi i lenei afiafi ma faailoa atu le tatou polokalame. Ona o lo o talanoa Iesu i tulaga lenei o le mea e tau o le, o tatou o na o ni tausimea a le Atua. Amene. Na, faamanuia tatou e le Atua i mea o le tino, materialism. Ae ia tatou loa lava e le ni a tatou mea nei mea. O mea nei ua faamanuia ai le Atua, pei according la i le mauoa lea. Leaga o lona ia lea lagona, o ia e ona, o mea na ia ola ifo, tutupu i lona aiga, aua e vaai nei i le faaiuga o le tala, o le au aiga, o le aiga e milionia uma lava le aiga. Ma le tala i le end o le tala lea fai mai, lea e talanoa ai foi ma Aperahamo, ma ia e leaga e i ou uso la i ai i lalo la e sauni foi, the same lifestyle la e living pei o le mea lea tou uliga, ke manao ia toe alu atu lava i ai Lasalo. Pe tuli atu ai se tagata ua mai luga i nei ua oti ae toe alu i lalo. Le uiga la o le tala i lenei afiafi, e le pei ona matou fai atu i le amataga, ua e le faapea ua alu mauoa i le afi ona ua tele ana o mea, ae ua i ai le faaiuga i i, Ona ua taoto lona manatu ma lona lagona i mea o le tino, ae ua le taoto ma vaavaai i le Alii e ou mea uma e pei o Iesu. O Iesu, o lea e taumafai e faailoa atu e le aualii lea, o ia o le faamoemoega ma le faatuatuaga o mea uma. O lea e manao la Iesu e avatu le tala lea i le aualii e faalogologo mai i le aufalesaio, ina ia talitonu ia te ia, ia faamoemoe ia te ia, ia latou ia avea Iesu ma alii ma faaola i o latou ola. A o maua mea, ia tatau ona avea la oe, ona o le leai o se faatuatua ola pe faatuatua alofa o le Atua o i ai mauoa lea. Le tatou tilotilo i le tala, mai o le tagata lea e avatu tuu i luma o le faitotoa o le fale. Ia ma o le tagata e aga le mafaufau e avatu le tagata e fia ola i luma o le fale, ae leai se mea e faia i ai. A ua e le manao foi e fesoasoani i ai, alu tele e vilia ai falemai, e omai e ave. Ae avatu lava lenei Lasalo, e leai ia ma se mea e fai i ai. Foliga mai, ua lea ua taoto le mauoa i i, pau lava lea o le mea e alu ai lola i fafo. E ua fai atu, leaga e ola ifo ia mauoa i Iutaia nei, o tagata e latou te i ai le lagona lea, o latou tagata mauoa, latou tupuga mai ia Aperahamo e le aisi, e le matitiva. Ua iloa foi le Tusi a Salamo lea e saunoa ai Tavita, a, mai ona ua ou iloa le fanau a le Atua po o le fanau amiotonu, e le i aisi i latou. O lo latou lea talitonuga ma le aoaoga. So se Iutaia lava fanau mai o tagata milionea ma ia le foi tatou te vaavaai i le latou history, feai ai Iutaia e pelu i so o se mea o le lalolagi ia e le blessing ae e sau la Iesu e pei e diverse e Iesu le mea. Amen. Le fai atu Iesu, ia o le story la lea, lea la la e vaai lea la pei la toe e reverse le faiga o le story, ae togimaa mai outou po o le a lo outou finagalo, ma le lagona Iesu ma lona finagalo, ina ia taoto le faatuatua ia te ia lea Iesu, lea e sau fai mai ia, repent. Amen. The kingdom is here. Le foi la fai mai Iesu, e leai ma se taoto a o se magu alofa faale-Atua i le tagata mauoa lea. Aua o le mea moi ia, o lea e peisa le mauoa lea lona talitonuga i le ola e faavavau i luga o mea na ia maua. Ae vaai la oe i le mativa, e peisa i luga e o lona talitonuga e i le Alii lona faamoemoe ma lona faatuatuaga, leaga o lona ola e taua lea i le Alii. Se manaia le tala, a? Aua e tilotilo nei i le tala pei ona tatou faatau mai nei i le amataga, na oti le mauoa, fai family service. Ae oti ia, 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 ia le mauoa, ave again. Ah, pela, ia, Lasalo. Ioe, ae, ae oti Lasalo, a, le mativa, ave again. Se vai. E, e, e manaia foi la ia koe ngā oti, so, e lele whaaku la Samoa, o, ki whia oti la pei o le mauoa, ave agelu, e, e, luinga la kala, mai Iesu, ngā oti kang, kang le mauoa. Ia ae, ngā oti ia si mativa le ave mai ngā ave agelu i whatawhata o Aperahama. Ae, o le taua ia o lenei tala, ina ia aua ne i taatia o tatou lagona, a, leaga a base loa ma, pei o le basic lea o le olaga fai o le mauoa ma le oa ma le oa ma le oa. A, le tusi lava lea, le fai maua le aoaoga a Iesu fai mai e leai se tagata e auauna ni Atua se toalua. A, the mammon and God, po o le tupe, e le faapea leaga le tupe. Ae ua taoto uma i ai i i, pei o le aualii ia. Ua fa o tagata ni, o tagata Isaraelu o tagata mau, mauoloa, maumea i le Atua. Ae lea foi e sau Iesu ia, e ese foi le aoga a Iesu, o lea e aumai e Iesu le Malo. A, a talitonu le tagata ia te ia, o ia o le alii o le Malo, o ia o le tupu o le Malo, a, o le richest na, a, o le, o le mauoa silisili na, e le gata o le lalolagi lenei, a o le ola e faavavau. Pei la lea na tatou faitau ai nei i, i mea ia e lua, ia, o le tagata e mauoa, ia o laei, ia pei o saunoa lona aoga, ia o laei a e tilotilo nei po o na mo tupu o laei ofu nei. Paau, a, po po line low ina. O le ia sao ai la au nei. E i se isi aka le whaali mai kua ofu ia. Ai, o ofu oki. Wala le aka. E e aka ko kama. Ai, li ki ofu mai ofu ngo sau ale se mea. Mo e alu ia. Ke alu ho papala mo papala. Au ke la kula ia. La e ave ange. Mangi mo ave ka ko ange. Ah. E papala tino e papala le agaga. Seki seki. Mea na Samoa. Tilotilo foi lea i le tusi, o le manaia e pei o saunoa ona le leai se igoa o le mauoa, ia sa tuu i taua i i, ae leaga la o Lasalo, the richest man, i lea, i le ola e faavavau, o le matua mauoa lea e se, lea foi la e te iloa ai, e sao lava, e moni lava Seoli. Amen. E moni. Aisea? A lea e faamatala mai e saunoa mai Iesu, e le i fai atu se matou tala o saunoaga ia a le tatou Alii Faaola lea na record e Luka. Luka o le fomai o le a, o ia tusia foi le tusi nei a Luka ia ma le tusi foi a Galuega. Lea la tatou te iloaina, ae, e leai e taua, aua foi e, a ua iloa ua le maua sina mea, se aua e te popole. O oe, pei o saunoa la o, o oe o le mauoa a le Atua. Pe a e faamuamuaga Iesu i mea uma lava. A, aua o le mea lea, o le tamaloa lea, ia, wow. Tele lava foi ua seseaina tagata. Ae ma vaevae foi ia le toatele o isi maua ai nei, faafetai ai i le Atua i isi maua la e auauna i le Atua, e foai latou mea na i ai matitiva, a, ou te faafetai ma faateleina pea manuia a le Atua. A o isi maua, sorry, matua no deal la alii nai tagata maua. O le manaia foi saunoaga a le sui usufono. O le faataoto lea e tele ia o se luitau ia, ae faitau nei i ai ma e tatou talatalanoa. Tele ia o se luitau o le faamanatu ia i tatou. Faamanatu ia te oe lea e te silasila mai, faamanatu foi ia te i matou nei. O le a se uiga o le faataoto lea a Iesu ia i tatou? E i ai le mea taua o lo o aumai e Iesu i totonu o le faataoto lenei. Manatua foi le faataoto lenei, na ona fai mai o Iesu i le faataoto, ae vaai i le mataupu lea. Na o le toalua tagata ia e talanoa i le mataupu. Tagata tino ia e talanoa mai, na o Apelaamo lava ma le mauoa. Ke iloa le tagata mua lea i totonu o le Tusi Paia, ou te iloa le tagata muamua lea le siisii lea i ai. Tagata mua lea le siisii koe, o tagata siisii lea i totonu o le Tusi Paia koe, tele tagata siisii o Apelaamo. Ona e a? O le oti lava o lea alu fatafata Apelaamo, sii e Apelaamo. Oti o lea alu sii e Apelaamo. Oi, tau mau mai. Sii sii a tatalo Apelaamo a. Tamala faatuatua. Ia tamala faatuatua. Ia ka sii lea, sii le faatuatua. Ia vaavaai lea le faatuatua, vaavaai le siiga lea Apelaamo sii ai. Ua ke iloa ai le faatuatua o le foi. A. Le la lea faatusa o le tama le faatuatua. A. O le oti lava lea, alu i fatafata Apelaamo. O ka ka le fatafata. Sii sii le tamaloa Apelaamo. A. Vaavaai la. A. Ai ke iloa oe, o le siisii faaleagaga, tusa tagata e faatuatua ma talitonu ia te ia. Le fai mai alu le fatafata, a. Le fata, le fatafata o Apelaamo. Tusa o lea e faamatala mai i le mataupu lenei. Ese le manaia o le mataupu lenei. O le tapenaga, o le tapenaga i le tino nei, ma le tapenaga i le ola faaleagaga. A. O le a foi sau tilotilo mai lenei afiafi, a. O le a le mea e te tapena ai? E tapena i mea o le tino nei pe te tapena i le mea faaleagaga. A. O le faigamalaga foi lea la tatou agai atu i le Kerisimasi, a, ma aso fiafia. O a mea e te tapena ai? Tapena i moli emoemo, a. Tapena po o a lava ni pati. Ae ke iloa e, tapena lou malaga aua e te le iloa le aso ma le ituaso e sau ai le atalii o le tagata. Ae tapena so o se mea lava e faapena ona e tapena i ai. A, tapena le tino, ae sili ai ona e tapena i le ola faaleagaga. O le mea foi lea lea e faailoa mai ai i le i totonu o le Afioga Paia a le Atua le tatou mataupu. O le mea lea na faapena ona fai mai e Apelaamo ma foi ma Lasalo ma le mauoa. A, i totonu foi o le Afioga Paia a le Atua e tele lana faapena ona o lea foi toe tau mai Lasalo i o le tagata na oti toe tu. A, na oti Lasalo toe tu. A, na oti le tino ae toe tu. A, ona e a? A lea la ua sau i o Lasalo le tagata mativa. Ai te iloa foi i Samoa lou atunuu pele, e le o oe se tagata mativa. Leaga lea fai mai tala o le Salamo o Tavita, a, e fia ai le leona tanoa, a o le tagata e ola ma mata'u i le Atua, a e mata'u la i le Atua, e te le mativa. A, leaga o lea e talanoa, lea e talanoa mo le tagata e mau oa. Tusa e tele le oa, tele le tupe la i ai. A, mea foi na e tele fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le mea e i ai le tou le oa, e i ai ma outou loto. A, se ka tilotilo lava mo le tagata ae, ae tele le oa, mo le wallet, a, faapea o lau wallet po o lau wallet, a. A faapea la e le tele se tupe i totonu o lau wallet, e le taitai taatia solo. A, se i leai la se mea na o mea o ka, taatia i o, togi e faapea, togi e faapea, togi e faapea, a. Aua foi e le o ia, e le o ago ai aua la e leai se cash i totonu. A, na o ka, ae a faapea la la e, la e mafiafia le, mafiafia le, ko sole. o le mea alu ai siulu le pelau, siulu le sio, e le taitai le sina foi, leaga la e alu ai, la e mau ai le loto i le mea. Ae se i leai la se mea, kiki ai o, kiki ai o le e la, e o mo tatou le ile, e foi a le olaga ma le soifuaga le tatou te i ai. Se i alu la, pe se i alu la i le alu la ae galo la le, pe alu la ae galo le Tusi Paia, a. Faapea ai koe pe ua sau koe piki. A se laku la le taavale ae toe galo le uale lea la toe matua la faapea la alu la galo le uale faapea la la $100 faapea oi. Se koe koe vivila o le taavale alu toe piki ke o piki e fia o tamaiti. Ae pei o le uka o le o le tagata lea e i ai lona i le i le oa a e mau i le oa a. Ai te iloa e mea taua la ului ia te i tatou ia e mau oa le upu a le Atua. A leaga o le tofiga na o tatou. Ae vaai nei ia lau susuga le le aoao faasoa mai se mea ua avatu e le Alii ia te oe i lenei afiafi. Faafetai, faafetai i lau susuga. E pei lava o se tau faaopoopo foi i lenei afiafi, manaia o se ata momoli lea e momoli mai e le Faataoto lea tatou te faitau ai. Tusa pei o se fagufagu foi lea mo i tatou i lenei taimi ua tatou i ai. Leaga e le mafai ona e oti e toe e te faamoemoe e te oti nei ia e alu e toe faapea e i ai sou avanoa e te toe foi mai ai. A. Tusa lea ua fagufagu mai lava ia te i tatou i le taimi lenei, tatau loa ona fai o tatou tiute o i tatou o aupasa o le Malo o le Atua. A. Foi lele a ia e alofa atu i le isi ou uso. A. Faamalosi atu i le isi ou uso. Aua lea ua tatou talitonu lava ma o tatou iloa o le tatou valaauina lea mai le Atua, e tatau ona tatou faasoa atu, afai ua tatou mauoa i le upu a le Atua, ia tatou faasoa loa i le au matitiva, pe a faapea i le tatou mataupu i lenei afiafi, ia, tatou faasoa loa la i le au matitiva i le taimi lenei, pe a faapea o tatou lea ua tatou talitonu, o i tatou lea ua tatou mauoa. O lea foi ua tatou vaai foi i ai i le tala i lenei afiafi foi pei ona tatou faitauina, o le manaia ia o le fai loa o tatou tiute i le taimi lenei, lea ua aumai le faamanatu, lea ua aumai le fagufagu mo i tatou. O le taimi lenei e te iloa ai lou saofaga atu i le ola e faavavau lea e te maua le ola i le taimi lenei. E leai lava se isi au faamoemoe faapea e te, e te oti nei ke na e alu lea e toe faapea e te toe mimilo mai e toe sau. No. O le taimi lenei e te iloa ai foi lou saofaga atu i le ola e faavavau, le taimi lenei e te ola. Afai lava o lea e te iloa, o lea e te mativa faaleagaga e te, te talitonu e te sao ai i le ola e faavavau, e mautinoa e te sao. Ae a faapea lea ua e finau e te mauoa i le a se isi ituaiga e te sao, no, e le te iloa lava i le taimi lenei lou, lou, lou iuga i le taimi lenei. Pei o se tau O le soso atu lea i Faafetai lau susuga i le aoao, o le taua ia o le mea lea. E i ai foi ni mea, a faapea e le te iloa e le te maua ni mea, aua te aamu. Aua te aamu i tagata mativa. O le upu a Iesu, o se pito ikiiki, a, o au lava lea. Tele o tatou e faapea na fai maua loa mea, a. A o le tulaga foi e le faamalosi mai a tatou, a ua e maua se mea tufa. Tufa i tagata, a. Uiga lau tala i lenei afiafi, ia, aua te aamu. A faapea na te iloa se tagata la e manaomia. O le isi, o le isi e tilotilo atu faapea o le tagata e mativa, ae te iloa o le tagata la la e maua ai se faamanuiaga ia te oe. I le olaga ma le soifuaga nei o tatou, tatou i ai nei, a faapea o isi na mea e tatau ona tufa se mea ia te oe, a, tufa atu kalegi ia te oe. E le faapea foi la, o le isi tagata e fiafia tele e tufa le upu a le Atua. A fai atu la e tufa meaai ma tufa le tupe, fai mai taulaga le mea lea fai mai le Atua. A, ae pei o tulaga na i ai i lenei afiafi. Ae, ia, e i ai se pese lau susuga i le aoao lea ua. E tele lava pese e uiga i le, i lenei foi tala o tatou faitau i ai, e, o lea o lo o tau molimoli mai e Iesu le mea e tau o le, ia lagona e tatou le mea e tau o le alofa, ia base ai mea uma o tatou ola i nei fuga. E pei ona fai atu, tatou e tausi mea, we are the steward of God's possession lea aumai ia tatou. Mea uma ia tatou te ola i le fogaeleele lenei, o tagata mauoa o na fai foi e le Atua, tagata mativa foi. E pei o i ai ni Lasalo i le tala lea, o le tagata foi na fai e le Atua, ae pei ona fai atu, o lea e taoto lava ma matou fai atu foi ma le au nei i le Atua, o lo o taoto le faamoemoe o Lasalo i le Atua po o le Alii o le Faaola, o Iesu. E pei i i lona mafaufau ma lona lagona, e, ae te talitonu foi la oe, o le tala e faamoemoe-loto i le vaai atu a lenei tagata i taeao uma ma aso uma, o aumai tagata lea ma taatia i luma o lona fale, leai se galuega e faia i ai. I lau a se fesoasoani, a o se meaai, fai mai e oo lava i mea e toulu mai le laoai a le tamaloa lenei, e ai e moomoo i ai lenei mativa. A, si o le ata foi lea faaleaga pei ona saunoa au lenei, Mai mea nga ua toeitiiti tutumu papa pangi i fafo i miliona ma ma mea ai se aua e te le mativa ai lava aua na e te you already millionaire ae e fesoasoani mo nai tagata la e millionaire pei o se tala foi se tasi foi au friend matatalanoa foi i amataga mo ekalesia ma o le a sau le tagata se tatau ona fai le mea lea ma le mea lea ma le mea sua fai le mea lea ma le mea ua ua lelei e ua laga la o le tagata lea tau talanoa ka oko le matua falesa falesa tupe la i ai bank e ova atu ma le 100. Ana fai mai sau 20 e. Ae le la fai atu sole se e pe la kala lea. E la fa mai o le i o i ai malosi e le ma se mea. Vai vai na o ko inga maualoa a ai lo. Sina vai Uiga la la kala. Vai vai la ka. Ai e la le malosi ke. Ai ke fai atu a pei ona ona maku kala ko foi tasi afiafi. E tele a mea ia ua galulue ai nei tagata kerisiano, e pau o tagata kerisiano, mo latou lava. Even church right now. Amen. Mo latou lava, mo latou. The question, what about the poor people in the world? Aua lau next door, ae a nisi tagata e fesoasoani i ai. Pe ua tatou aleluia ai lava ma tatou pati pōpō ai lava le feepō ia tatou ma tatou, ua manaia si tatou mafutaga. Ua manaia si mea lea, ia ae tilotilo atu i nai isi o lo o manaomia le fesoasoani. E le o aiaiga o tatou loto i le Alii o le Malo e faapea ifo ai, ae, le alofa, le alofa. Ua laga la o lea pei ona fai atu ua ma'i i luma atu o tusi ia. E o talanoa Iesu i le mea tau o le a? Le mea tau o le oa. Aua ne i faamuamuaga pe aua ne i avea le oa ma matai le olaga. Amen. A i avea Iesu le oa o mea uma lava e matai o tatou olaga ma lo outou soifua. Aua e oo lava le aso tatou te uma ai lenei lalolagi ma ma afea tatou e le oti pe afai e le afio mai le siitiaga i se taimi o luma. Ia e tatou te ui ai i le tulaga lea. Manaia le mea lea na molimoli mai e lana auauna foi i te mavae. A, taimi lea o lenei o le tatou a, fai lo tatou faaevagalia, foaa, molimau, a, le a le mea ua i ou lima, vaai ai tagata matitiva. A, si, ua laga o le tele o mea, manatua au lea foi le faataoto foi lea i le itu taumatau ma le itu tugavale na fai Iesu, ua kaka o oti, a o mamoe a le tuagavale o oti. Mai lea o Iesu, ia oo le aso o le faamasinoga, mai lea o Iesu, ke iloa outou, na ou mai, leai ma se isi o outou na, a e te iloa le tali a le toalua lea, le amiotonu ma le le amiotonu. Iesu, ona fea na e mai ai? Ona fea na e falepuipui ai? Ona fea na e manaomia ai se mea? O se vaavaai. Righteous and unrighteous, it's the same questions. O aga fea, when Jesus, when you are poor man, when you need something, we never saw you begging anywhere. Mai Iesu, o se ke fai ai, o se tasi ke fai ai le kiki. Ah, o a'u lava lea. Si, ua ua vaai la oe le mea le si mea foi lea le le gaugangi atu ai le tala lelei o le Malo. Ah, ua o isi ia tala lelei o le Malo. This is the good news of the gospel of the kingdom of God. O lo tatou alolofa atu lea. Ah, na mai ai Iesu e le o le gutu ma le upu a o le a e amio ma le ia tatou alolofa atu. Ah, ia loa e le Atua lo tatou milionea. Ae ai ai sou avanoa e te fesoasoani ai. Ae, you are a millionaire. Ae leaga e toatele tagata o lea e manaomia le fesoasoani, even fesoasoani faaleagaga. Ha, sao ai le auauna foi a le Atua i lenei afiafi. Afai ua matua masau lava le ta molimau, ae a le mea le matuai e alu e te molimau, ia ae nofonofo ai lava ma lena molimau. Aua o le mea uma o le, o le ola i le toalua lea i le olaga nei. Amen. Ae i ai le taunuuga o le la faigamalaga po o le olaga soifua. O le olaga lava la e ola lalo nei i le mea lenei nei le physical appearance. Ia e determine ai lava le taunuuga o le, a, aua tatou te oo uma lava i le oti. Ia. Vagana ai le rapture lea ua fai atu ai. A afio mai Iesu, se taimi o lenei po po o taeao siitia atu i tatou, a, ia ua tatou toe omai faatasi ma Iesu i le second come of Christ. Ae e pei e tau tilotilo atu i i, i le tamai gap lea, a, i le oti o le mauoa ae ave agelu. A, pei o si tamai mea lea ta te tilotilo ai, oh, it's, it look like it's a rapture appearance here. E pei o le siitiaga le mea lea, a, a, ua ave, ua, ua ave agelu, segia agelu. Ia, ae o uma le au mauoa e fai le, le family service mauoa lea, a. O le mea la e sili ona malie, o le o atu i luma i le lagi, Ia o la la e tuu mai ai Aperahama ma Lasaka. A o le isi la itu o le vanu, a, ia o lea la e valavala o koe sima uoa ni. A, talofa e. O le mea foi lea lea tatou loiga aua e iloa lelei lava le mauoa le Aperahama. Leaga o mauoa ia o mauoa Iutai. They know the history. They know, e iloa e Iesu, e iloa e latou aua e fio mai, na fanau Iesu i le tino i le taimi na, a o tama ia ua leva na latou aoaoina mai na Aperahama, o Mose, a Isaako, Iakopo. Lea la e faamatala atu ai Iesu tala nei, a, ma ina ia avatu e Iesu, o au lea, o ia lea o le mea moi, o ia lea e le talanoa matou i ai le mea lea, le Malo o le Atua. Repent, the kingdom, ae fai la oe, e leai ma se salamo o le mauoa lea. Faatoa salamo ina ua kei ia, a, mo atu ai luga. Auoi. Vai lau lau toeaina o Aperahamo la le tu mai o ma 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 si tamatiki lea na alu atu ai o e aisi. Tala sema ko ko salamo i fo mai. E fuefu le fuefu, ena ena le ena ena. E leai se salamo i le mea faapena. Ia, e leai se salamo. E salamo. Faafetai foi faapena, ia na saunoa atu lana auauna. Ia e momoli atu foi ia e faapena ona matamata mai i lenei afiafi. Ia faapena ona matamata mai e foi ua i ai se taimi e te faapena ona e aumai ni au komeni i luga. Ia e matou te alofa atu mo Tuutuu Matamua. Ia faapena foi Taupau Evelini. Ia Faauga Seve. Ia le uso lea ia Sive mai le motu tele i Salafai. O Ulale Lepo. Ia o Paulo Fuki Asia, ia o Tepora Keroma, ia Lula Sio, o nisi o inga mo le pastor. Ia ma si lomatua le mafuta mai o Tuasivi Toleafoa. Tuasivi, malo, Tuasivi. Tuasivi, Ia le malo lava le mafuta mai. O le na faafofoga mai te iloa e tapena lau malaga nei foi. I la faapena na e faafofoga mai le pese a le tagata, faapena ona tapena le malaga. Ia. Tatou foi le maua mea, aua tatou te amu, a, e aumai ai foi le pese lenei, a. Tatou te tapena ai po o a mea, tapena atu tatou mo le Kerisimasi ma le, ma le, ma le tausaga fou. Kilo tapena se mea e viia le Atua. E mea uma e foi i le Atua. Pei o tala Salamo, o le lalolagi ma mea o tumu ai, o ia a Ieova ia. Foi le viiga i le Atua, ke mai lea e faamanuia ai oe, lou aiga, lou toalua ma lau fanau, o lau ekalesia, o lau faalapotopotoga, a, ia sao lava ma le ekalesia toeaina, all of the above. Ia la faapena tatou te faapesepese i lenei afiafi. Ia, tuu atu i le susuga i le faafeagaiga, tapena lau malaga. Ia, ia le alii. Iloa le taimi, a, oo mai ai le valaau a le Atua. A, lea le mea. Sauniuni nei le malaga lalasi atu ma se foi le mamao o le vasa o lau folauga. Ave lau folauga. O le auaunaga i le Atua e le faigofie, faigata feagai ma le sousou o peau e lalaga. Selala, aua, aua, ea. Selala, e te manatu faatauvaa. Sauniuni nei le malaga lalasi atu ma se foi le mamao o le vasa o lau folauga. O le auaunaga i le Atua e le faigofie, faigata feagai ma le sousou o peau e lalaga. Selala, aua, aua, ea. Selala, e te manatu faatauvaa. Aua te manatu faatauvaa, e te manatu. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. Malaga atu Kerisimasi. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. Ia taulai pea le vaai i le ola ua uma na saunia mo tatou uma mo le tausi I luga pasta. Te aua le faavaivai finau le tatalo ma tulivae manatua le Atua i so o se aso. Selala, aua, aua, ea. Selala, e te manatu faatauvaa. Ia taulai pea le vaai i le ola ua uma na saunia mo tatou uma mo le tausi lioga. Se aua le faavaivai finau le tatalo ma tulivae manatua le Atua i so o se aso. Selala, aua, aua, ea. Selala, e te manatu faatauvaa. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. E loto. faatamauoa a le Atua. O le mea foi lea ia tatou iloa ona base o le tatou faamoemoega i lo tatou faatuatua i le Alii e ou le oa, e ou mea uma. Tatou maua le agaga o le alofa. Pei ona molimoli atu foi ana auauna i lenei afiafi, a pei o le pese malie na tatou, you know, aua ne i avea i latou na o tagata foi lele e pei e fai agaga ma fai ula, a ia avea i tatou ma faataitaiga i o tatou uso o ai lava e manaomia se fesoasoani. Se, aua ne i, e ke loa oe, o le mea le ka o le alofa. Fai lea tatou loa lea fai mai a, se o le mea e i ai le loto e i ai le auala e fai. Amen. Praise the Lord. Ah, si, o tatou na tatou iloa uma mai lava lenei upu alofa mai Samoa. Ah, po o le a le leai o se mea e maua, you know our story. Samoan story. Pe le maua se mea e taumafai e a, fai e maua se mea ona o le a, ona o le alofa lea mai le Atua. E alofa i le isi. Pei la o le maua, manaia ia o le tala. Ia, ua e foi faaiu. Ua atu nei, ai loa mamao atu e Lasalo. O ia e le maua. Ia Aperamo ma Lasalo. Lasalo la la e le fai mai a, o lo o i ai o, o mlao ma Aperamo, le fatafata o Aperamo. Ah, pei o, ia, kau kele o, kele details mei mea, ae e sa kau o le lagi, ah, heaven. Le nofoaga lea o le kau o le, o le Abraham's bosom, po o le fatafata o Aperamo, a oki la i ai le talitonuga a Iutaia foi ia ma le latou aoaoga na ola mai lakou, o le nofoaga lea pei o le lagi, a oki na o lea i ai tagata e amiotonu ma tagata lelei, ma tagata atoatoa, pei o lakou, a. A lea la e toe emo ifo le aka, o le isi side, o lo o i ai ae fai mai e mamao, e vaai atu ae mamao, e matua mamao lava. Tilotilo atu la le mauoa, a e i ai la le mea lea valaau atu loa ia Aperamo, fai mai lou tama e, Aperamo, a, Father Abraham, a, ia ua manatua e le pese foi lea o sa, Father Abraham and his children, a, many, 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 too many, a lot, a, ae o le mea lea, lea la ua faatoa iloa, lea pei ona matou fai atu ai, o le tagata mauoa lea, o le tagata foi sa e malamalama lelei i Tulafono na aoaoina mai ai o ia ma lo latou aiga. A, leaga o lea e iloa atu le tamaloa lea Aperamo. Se vaai, fea na iloa mai ai Aperamo? O le a nofonofo ake ia fai mai, Abraham, Father Abraham. Ae na fanau ifo e le i vaai ia Aperamo. A ua kei le mea tuna, a o Aperamo lea. A, pei lava ona ou fai atu, so se Iutaia lava, Iutaia atamamai popoto e faitau latou history. O le latou tama lea e pei e vaavaai i ai ma fai mea i ai. Lea la e o atu na, ia o la e ua tuu mai ia Lasalo ma, ma, ma Aperamo. A, ia. Valaau atu loa i ai. Se, o le mea lea ou te fai atu ai, ia aua ne i base leaga o lea e vaai foi le faaiuga, e malamalama foi le mauoa lea i le, i le upu a le Atua. A o le faalavelave, e le o basic a, ma faavaeina ai le olaga o le mauoa lea i le upu a le Atua. Na pau lava le mea la e i ai, o ia o le mauoa, that's it. Leai se isi mea e toe iloa atu, e leai se mea e tau o se alofa faale-Atua o i ai. Ae pei ona fai atu i le tatou amataga o le tatou mataupu, o tatou lava na o ni tausimea a le Atua. We are the steward of God's possessions. I le olaga lenei o tatou i ai. Ae le o ni a tatou mea, o mea a le Atua, o mea a Iesu. Lea la e i ai le agaga o lenei afiafi, ina ia tatou iloa, e tatou te, destiny a tatou e a, e oo lava i le taunuuga, o i ina foi la tatou te iloa. Ia pei o sau auauna a le Atua, o le oloa i lalo nei le olaga e ke tatou te ui ai i le amataga. A, fai mai a, o le lulu o le mea e te selesele, le lulu o le mea foi lea e seleseleina, pei o le aoaoga a le Afioga Paia a le Atua. O lea la ua tatou o atu i i, e lua la vaega. O le isi la vaega lea, o le matua vevela, fai mai le tamaloa lea, Aperamo, tuli mai ia ia Lasalo. Fai mai e se i fufui lou tamatamailima i se sina vai. Na ona avatu lava laia na o sina tipa i luga o lou faiva o le a mu. Lona uiga, afai e mu, ia o lea ua i ai isi toeaiina i le mea e tau o le faataugaina i le afi e faavavau. Ua mu ai. A, o ai lea na saunoa i upu ia? Ia, Samoa e le o ni matou upu, o upu a Iesu. Lea saunoa ai Iesu i le afiafi lenei lea e record e Luka. A, lona uiga e lua nofoaga. A, ea, o le ola e faavavau ma le manuia, ia pe le iloa e latou nei le aoaoga mai a Iutaia, o le fatafata o Aperamo, ia ua tatou iloa, it's eternal life. Ia, ma le oki la lea e faavavau, lea la e sao lava, e moni lava la, e i ai le afi faavavau. E moni lava la Sepolo. Pei o aoaoga a le Tusi Paia ua i ai le mea na oti ai, pei o aoaoga a le Atua, ia e o na ou mai ai agaga e faatalitali ai i ina. Le taimi ia e faia ai le faamasinoga. I le taimi lea, o lea ua o le faamasinoga a le toalua lea. A, taimi o le Great White Throne. E oo foi la le taimi tatou te e maliliu ai pe tatou te afai mai a. Ia lili ona tatou leoleoina o lo tatou loto, po o le agaga, po o le mafaufau, nai lo o leoleoina o oa o lenei olaga. Ua vaai la oe, e oo a, e le secure i lona e faavavau oa o lalo nei. Amen. E leai ni mea faapena i le lagi. Pe te atu ia Aperamo na fai atu ia Aperamo. Se koe mea se vanua mo au, vaai mea ia ua sau ma, leai, e gata i lalo nei. E le faavavau me o oa. Ae faavavau lo tatou oaoa ai le oa silisili o Iesu. Lea la e tau fai Iesu fai atu lau alii ia i lenei foi tala po o le pei o tatou foi o se faataoto. Faamatala a outou maua la Iesu o ia lea o le oa sili. A, ia aua leaga lea e finau a le aualii lea, ia o latou a, o latou a, o latou a maua e leai se isi se maua. A o Iesu le fetalai. Manaia foi la le tatou faaiuga i lenei afiafi foi ia e se taimi foi atu ona. Ona o lea e oo atu i o, ua leva ona fai le molimau a le mauoa lea, o ia si tama pilipili lea, si tama lea mativa. Mativa. O le aumai lava i i molimau atu i le mauoa. Can I have some? Can I have some food? Please. Do you know the love of God? Do you, can you help me? Can you love me? Can you give me some water? Can you give me some food? Ua leva ona molimau i ai la ia tagata mativa lea i le mauoa, ia a la e nofonofo lava le tamaloa i lana mea o le lazy chair foi lele a le tamaloa ma kapilipili, a. Aua leaga e vaai i le fai mai o le tagata o le matua milionea milionea. A. Ae ke i e ua kuga i luga, a e ese lava la le, le, ua vaai mo le standard a le Atua pe a ona seki. A, e seki lava ina ofo lava le tagata lea. O lea la e o kuga le taunuuga, oh, toe manatua foi e le tagata lea ia lona au aiga. Vaai la o le vave tele o le mission o le tagata. A, ua amata ona pei ua, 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 ua tupu lagona faaevangalia o le mauoa. A, o me Aperamo, e me Aperamo, oi, ia vaai oi, atalii, e maimau e pe ana faapea e mafai ona o atu i nei i ina, omai ina i nei, se manu ua avatu ia, kuli atu ia, ia, a, kuli atu ia i si ou atalii lea o mativa lea ma si ona lima lea e avatu ai sina vai e tolu ea faalavelave, e lelei le va, e le mafai ona omai ina i nei, e lona uiga, e sao lava le upu a le Atua lea e luluina e auauna a le Atua ma tatou faalogo ai, a. O tatou filifiliga lava e fai mo le Alii, ma lo tatou olaga fai i lalo nei, e fai e a o tatou maua le ola. E uma loa le ola, ma ave le ola a le Alii. Ia o i loa tatou te iloa ai laia lea. Le taunuuga o mea uma. O le manaia o le o le manaia o le mea lea e saunoa ai lau susuga i le Ae vaai nei le tusi lea 24, fina faitau mai le tatou 24 seia faagata le 31. Ua laga atu foi o ia, ua fai atu, Lou tama e Aperamo, e alofa mai ia te au, ia e auina mai Lasalo, na te fui i le tumutumu o lona tamatamailima i se vai, e faamalulu ai lou nei lolo faiva, auā ua ou puapuaga i le mumu o le afi nei. Fai atu e Aperamo, lou atalii e, ia e manatu ma e na e maua mea lelei i lou olaga, na maua foi e Lasalo mea leaga, a o lenei ua faaolioliina ia, a ua puapuaga oe. E E le gata i nei mea uma, a ua tumau le vanu tele i lo tatou va. O le mea lea e le masao ai oe mai ua fia o atu ia te outou, e le masao mai foi o e ua i ina ia te i matou nei. Ona fai atu ai lea o ia, Lou tama e, ou te faatoga atu ia te oe, ina e auina atu ia o ia i le aiga o lou tama, auā e toalima ou uso, ina ia molitino atu ia te i latou, ne i latou o mai foi i lenei mea puapuaga. A ua fai ane Aperamo ia te ia, o ia te i latou Mose ma le au perofeta, ia latou faalogo i ai. A ua fai atu, faapea atu ia, Lou tama e, Aperamo, Auā ae afai e alu atu se tasi ia te i latou nai e ua oti, e salamo ai i latou. Na fai ane o ia ia te ia, pe afai latou te lē faalogo iā Mose ma le au perofeta, e ui lava ina tu mai se tagata nai e ua oti, latou te lē mafai lava. O le manaia o le polokalame lea Samoa o lo o faafofoga mai. Amen. E tasi lava le tama o le faatuatua i le lalolagi. Na o ai? Na o Aperahama. Hallelujah. O le tusi lea, e faatuatua le, le mauoa faatuatua le, le mativa. Le a le uiga o le tala? Fai mai le tala a le, a le mauoa, lou tama e. Ae fai mai le tala ai foi, a Aperamo, lou atalii. E ko faalogo la ia. E kau tama, ko e kau atalii. Ah. E tonu le Tusi Paia mai, lou tama e. Ae fai mai le tala a Aperamo, lou atalii e. E ua faautala i. E faigata. Ah, uiga lau tala e. O le, o le pei o le talanoa faaleagaga. O le mea lea e tupu ai nei, o le, o le malamalama, o le a? O le ola, o le olaga nei, ma le alofa. A leai sou alofa, o le life, o le light, ma le love. A leai sou alofa i tagata, a, e tatau ona e faasoa atu i ai, a, ma e faasoa atu ai, tau i ai le Malo o le Atua. Aua ke tau ai oe, ke tau ai lau, ke tau ai tou aiga, pe ke tau ai foi oe, oe sa ea, tau i ai le Malo o le Atua. A, o le, o le tusi lea pei ona ou fai atu foi, i lenei afiafi, o lea e fekalia'i ai i Apelaamo ma le mauoa. A, na o laua ia e fekalia'i i totonu o mataupu lea. O lea foi la na talosaga atu ai, fai mai, leai ou uso lea i lalo. E vevela le mea. Samoa pe, pe na ona e faatafaofao faga le lou mafaufau, pe a faapea e te le o talitonu, e moni se oli, e moni le ola e faavavau. A. Lau lui fai, o a foi nei mea uma, mo lou silafia, a e po o le a le, le lagi e le Atua i lou soifua ma so matou ola, e tuu uma ae alu. E i ai le oti i tua atu o nei mea uma. O le ata lea lea na vali mai i i, o le a foi sau tapenaga Samoa, lou atunuu pele, oe lea e faafogafoga, o le a se mea o faapena ona tau alu ai lou mafaufau, a, nei foi vaitaimi, ou te lui ia te oe, e tatau ona i ai le, le malamalama ia te oe, I le olaga lenei, ka ua i se alofa o le Atua ia te oe. O fekaliaiga o le aualii ia, e faapena ona fekaliai ane ia, ia Lasalo ma. Tusa e kali atu fai mai, e mamao e, mamao au. E le mafai ona alu atu nisi i ina. O lea e talanoa mea ia, e le o talanoa le, tusa mea, e le o talanoa mai le tino mai o mea. O lea e talanoa faaleagaga. Mo le, mo le, mo le, mo le, mo le agaga. A, o le tino lea sa i ai le mauoa, sa i ai mo mea o tupe, o lavalava. A, a o le mea lea ua talanoa ai, ua talanoa i le faaleagaga. A, lea ua talanoa mo le, le, e le o toe talanoa i se tino, aua o lea ua tanu le tino o le mauoa. A o, a la e alu ia le, ia Lasalo fatafata o Aperamo, unai lea o mea ia e lua. A, o le, o lea tele talanoa faapea, o le a sau tapenaga i lenei foi vaitaimi, o le a foi sau, se mea mamafa ia te oe i lenei afiafi Samoa lou atunuu pele. O uso ma outou fafine, tama ma tina, o le a se mea o faapena ona, ona mamafa. Tele isi tagata, tele ina mamafa le oa ia ia. Aua le avea le oa ma mea e faapena ona saisaitia ai lou mafuta atu i le Atua. Aua ne i avea ni mea vevesi i totonu o lou aiga, o lau fanau, o lou toalua, o le ekalesia. Ke iloa, ia mautu pea lou loto i le Alii. Aua foi, ke iloa, e moni se oli, moni le ola e faavavau. E i si au uo lea, si au uo e i Amerika, a, kala nei kala moni ia. O le tagata e alu kufa, e alu kufa solo i mo mea o ipu vaega i tagata, kufa meaai tagata. Alu lea si au uo lea, alu lea ma'i alu i falemai. La atu loa lea i le falemai. La atu lea o le o le tagata lea, ua tigaina. A, ola loa le le okesene. Tusa la e i le mea la faapea o le a. Ua tolu la aso, o atu loa lea, atu lea o le isi, atu lea o le fomai fai mai, fai le toalua sikama lea, saini le pepa. A e saini le pepa e aveese le okesene, oti loa. A, saini le pepa, manatua la le sainiga pepa na, e le mafai ona aveese le okesene, lea e manava le tagata lea, seiloga e saini le pepa. A, saini le pepa ua oti, pei foi o Tulafono ua silafia Samoa, Tulafono fou lava i le taimi lenei. Ae fai atu, ke iloa e, ai ia le tagata o le Atua, na laku lava min, ua lua aso, Ko laku loa ma le tagata o le Atua, ia ia le tagata na laku ua alu ua asi ma fai, fai le fafine. A o lea ua manatu le fafine, tala fua mai, ua uma. Ua vaai atu i masini. Ua vaai atu i masini ua leai ua, ua, ua uma. Toe alu ekeseni. Ua toe alu ekeseni le ola ai. Laku la lea o le, o le tagata fai i ai. O manatu le fafine, a, ia, o le a la faatigaina lau fai mai, o leai se isi tagata e sili atu i le fomai. Fai mai loa ma le tala, ia, se i faatalitali laitiiti, lea la ua 3 nei aso. Ae alu atu ma le tagata, la ku fai le fafine, aua e te sainia le pepa. Aua e te sainia le pepa, te saini loa, sei loa, oti loa. Te iloa e le mea matagofie, e le i sainia le pepa. Ae ua te i alu atu a, uma le kosi, toe ola mai le masini. O le mea moni lenei Samoa e faafofoga, faafofoga foi le Agaga Paia i le mea lenei. E sao. Avatu ua toe ola. Ae toe te i mai le tagata lea. Toe ola le tagata lea. So, ke loa e, fesili atu le tagata lea. A toe te i mai. Sole, ma toe ola. Ke loa le malimau o le tagata lea. Fai fai mai. Ua ou alu, ua ou alu i le lagi. Koe vaai ai. Alu i le lagi makamaka i ofisisiga, ae laku le tagata, laku le agelu fai mai, sau, na ua e makamaka i le lagi. Sau e alu, ka e faamakamaka au i le isi lagi. Ae laku nga, o ka, sa ua e kalamoni. Ae laku nga tilotilo atu nga i le, se oli lea o makamaka, makamaka i ngai. Tilotilo atu nga i le pelo lau tala le fai atu langa tala tagata lea na fai mai kia. Ae laku nga, o tagata galulue uma mo le galuega a le Atua, lea e tumu ai se oli. Le le pelo lau tala le fai atu. Pelo oe, o tagata lolotu uma tagata lea e tumu ai se oli. Samoa e, o le a le mea, ke iloa oe, fai mai loa ma le tala a le Atua, na ua e makamaka i gā, i gā i se oli. Ua e vaai i tagata gā, o le aufaipelau e, o le au maumea, a, na e i gā le mea gā. O le mea la lea, e le faauma oe, toe foi lalo, alu e fai lau galuega alofa na fai tagata, o le tufa o mea i tagata. Na toe sau lea o le tagata, sau, sau loa. Ke iloa le taimi nei, la ua faifeau se lotu, le lotu faaolaina. You know? O le mea e uiga foi la tatou Samoa e faafofoga mai. Ha? E te le iloa po o le a le isi mea nai, a faapea foi ke iloa e, ke iloa tala tagata lea. Ke le faifeau, ia o le tataloga atu au i le faifeau. Ke le foi aoao, matou nei foi aoao. Ah, ke le lau fai emania, ke le lau perefeta, o le tala lea tagata lea. Samoa e faafofoga mai. Ke iloa le mea lea e tupu, leai se alofa. Ah, na ona sasa lava le upu a le Atua, ae leai se alofa i tagata. Ah, e sasa le upu a le Atua i le tino, ae tatau ona e fafaga lelei agaga. Ke iloa koe sau la tagata lea sau la le ola a le sili le tagata. Leaga o le tautinoga na ola. Samoa, o le mea lena lea ou te fai atu ai, e moni se oli, moni le ola e faavavau. Tautino malie tagata. A o le tagata lea e le se faifeau. O le tagata e, o lana ia mission lea le Nofo Ah, Nofo ina ua fai mai le Atua, koe foi i lalo, fai lau galuega lea. Ufa. Pei foi la o le mauoa, ah. Pei foi tatou talanoa i le tusi lenei, o lea e i ai le mauoa i o ai. A o le tagata mativa lea na alu, o lea na alu i le lagi, o le tala moi na alu i le lagi. Faamatamata i Seoli, faamatamata le ola e faavavau, fai mai, koe foi i lalo, koe fai lau galuega. E i ai foi, tatou foi e faafofoga mai, e i ai le polokalame lelei e fai e le Atua i lou olaga. A ia e alofa i tagata. Alofa i agaga o tagata, aua ke alofa i ako o tagata. Aua ke alofa, aua ke alofa i le wallet o tagata. Ah, pe ke alofa, pe ke alofa i mea ai tagata. Alofa i agaga o tagata. Ah. Amen. Lea la fakai. O le tala foi la Iesu ka fai ia i Petelu, i Petelu, e ke alofa, fafaga. E le faapea fafaga i mea ai, fafaga i le word of God, le upu a le Atua. Yes. Ah, Amen. e fafaagaga le upu a le Atua. Hallelujah. Aua e fafaga. Mea foi la, ke sau Iesu, na lauga Iesu. Uma na lauga Iesu le upu, koe fafaga. Ah, e muamua lava a o tatou. A uma na tama le lagi a lau alo uma loa. E pei o sa'u koe soso atu ga. O le fetaliaiga lea. Ia lau susuga le aoao se mea matagofie. Tatou, tatou alolofa e le na o le, na o le upu ma le gutu. A o le alofa i tagata. Ko le upu fai pese a ai foi sui veka. Alofa i ou tuaoi, a o e malaga. Ah. O le isi tagata, o le isi faifeau malosi ke, ia no ke sorry faifeau, faamalulu atu pe faapea, leai, o le upu e o le isi e malosi tele mo le malosi tele le lauga, malosi, au fai atu, mai la se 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 fule fai tolu lau taavale mai, pau la la mea le misi. No, ae le iloa, o mea nga eseese mea aumai e le Atua, e le gata i ngā auala eseese, ae aumai foi e le Atua le poto, e ke foai ai le tagata e foai ai. Leaga e aumai o tatou mea fai mai, e le o le agaga, e le, a, e le o le malosi, e le o le fikafika, e le o lou poto, a o le agaga. Faailoa mai e le Alii. Ia lau susuga i le aoao. Amen. E se mea lilo faapena ona. Ia. Kerisiano Samoa o lo o mafai ona maimoa mai i le polokalame. E i ai lava nai tagata na e fia maua lau fesoasoani. Amen. Praise the Lord. Yes. E te iloa e alofa i lou tuaoi. Amen. Alofa i lou fili. Amen. Alofa i lou uso. Ua i ai le isi e tele lava ana mea ma ae le alofa i lona uso. E tele ana mea e oo i lona uso e le alofa ai. Amen. Praise E the oo Lord. foi i lona tama e le alofa ai. Amen. Praise the Lord. Ae o le faamalosi lena mo i tatou i lenei afiafi. Tino, alofa i lou uso, alofa foi i lou atalii. Ua i ai le isi e tele lava ana mea ae fiu lava si ona atalii e aumai atu Ae e le alu fai alofa ai. saka. Ae alofa i le isi tagata. O le a la le mea la e alofa i le isi tagata e oo i lou atalii e te le alofa ai. Alofa i lou tuafafine, aua i le olaga lenei ma le soifuaga lea tatou te ola ai. Alofa i lau ava. Alofa foi i lau ava. Yes, yes. Aua, aua te vaai maualalo foi i le isi uso a tagata. Yes. Pei o le isi mea lena lea e aumai ai tatou, aua te vaai maualalo. Alofa i ai. Ave i ai lau fesoasoani. Vaai le manaia o le toe fafagu mai o le tala lea na tatou faitauina i lenei afiafi. Leitioa a tagi le lea, a tagi le mauoa, leaga lea ua ma le augani e le mauoa, leaga o lea e iloa e le mauoa, e tutusa ai ia ma lona aiga la i lalo. Pei o le toe tagi lena a le mauoa lea na tagi ai ia ia Aperamo, o la e iloa e le mauoa, o le olaga lea e sau i ia, o lea foi e omai ai lona aiga. Pei o le manaia ia o le faasoa foi i lenei afiafi, na se toe faamanatu lena mo i tatou i lenei afiafi. Mai ua toe tagi lava le mauoa, la e iloa e le mauoa. E oo foi i lou tama, e oo i lou tiga, e oo i lou aiga uma, o le olaga lea la e i lalo, lea ua ou sau ai ma, ou te le o fia, a o lea ou te fia maua la se auala, foi lele e toe alu atu ai se isi e tau, faigata, leaga lea fai mai lava, lea ua i ai le vanu tele lava, ua le mafai toe valaau atu o i i, valaau mai, valaau atu tatou, a, ae pei o se faamanatu lena mo i tatou i lenei afiafi. Alu ese mai lena olaga pe a faapea e te iloa e le lelei lena olaga e te i ai. Alu ese mai ai loa, a ia e alofa i lou fili, alofa i lou tuaoi. Pei o se toe faamanatu atu lena Samoa, lenei afiafi. Manuia tele lau maimoa i lenei afiafi. O le, o le, o le talanoaga lea e talanoa ai le mauoa ma, ma Aperamo, na fai ai le tautinoga a Aperamo, o ia, fai ai le tautinoga a le, a le mauoa lea i taimi lea o i ai i i. E iloa e talanoa, talanoa lau lila, fai loa ma lana tautinoga. Se tatou faalogo lava la le tautinoga a le mauoa i le mea, lau susuga. Se tatou faalogo la le tautinoga a le mauoa. O lea la na usu ai, na fai ai loa, nofo loa le mauoa. Na usu ai le pese lea, tusi le mea lea, ae pese mai loa le mauoa. Se tatou faalogo la Samoa i le tautinoga a le tagata ua oo ai i le mea lea. Ia, ia, i le mauoa. Ia, mauoa, i i, e moni se oli, ma le ola e faavavau. Pastor. Faalogo le mea mauoa lea. Se Aperamo, se i tuli mai Lasalo. Sina vai a taoti, se moni lava se oli. Pea ea le tamaoaiga, ma ou fale mananaia. Se Aperamo, ua ou Salamo. Seo. Toatele foʻi isi No le feoi ma fetagisi. O tou malo soifua pea. Se oli e moʻi lea. Fai au ma molimau, e iai le ola e faavavau. O lea tagata i tupu Seo i Samoa. Hallelujah. O ia loko ai. Toatele foʻi isi No le feoi ma fetagisi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O tou malo soifua pea. Amen. Praise the Lord. Manaia le upu a le Atua, manaia foi le faamalosi i lenei afiafi i Samoa. Pei ona fagufagu atu foi ia ma toe timai foi le upu a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. E pei lava e ui faafaigofie i le upu a le Atua e tatou te faalogologo i ai i le aso ma le aso sa, ia ma aso o le vaiaso, faamalosi auauna a le Atua. Pei lava ona fai atu i le taimi ua alu, e foua le upu a le Atua e aoaina ai ma taitaiina ai tatou. Talitonu foi o lo o i ai lou malala e fia galue ma fia auauna i le Malo o le Atua, e leai se isi taimi o toe totoe. Taimi lenei, a o valaau loa le Atua, ia ta tu loa i luga ma tatou faia loa ma galulue loa, tatou talai loa le talalelei o le Malo o le Atua. Vaai foi la oe, lea na faatalitali lava le mauoa lenei seia oo atu i le mea o le iuga o mea, ona faatoa fiki lea ma gaioi e fai se mea mo le Alii ma lona aiga. See, ae fai mai ia le tala a Aperamo, lou ua tali, ia a toe tuli atu foi se isi nei e ua oti, toe tutui atu i lalo ma toe alu toe faailoa atu, o au lenei na oti lou sau tau oti atu, fai mai e le talitonu lava. Ae fai mai le tala a Aperamo, a le faalogo lava ia Mose, Mose o le represent-ina lea o le Tulafono. Ma le tala a Aperamo, a le faalogo lava i latou ia Mose, ia, e le mafai lava ona suia o latou olaga. O le a Mose? Mose lea na uluai tusia le upu a le Atua ma aumaia i le fogaeleele lenei, ia, po o le fanauga a Isaraelu pei ona na iloa ai. Fai mai ia, pe a latou le faalogo foi le a i perofeta. Amen. E a se galuega a perofeta? Perofeta o le taulogologo lea o le talalelei o le Malo. Amen. Na amata mai lava i le feagaiga tuai o lo o taulogologo mai pea le upu o le talalelei o le Malo. Lea foi la ua fai mai, a le faalogo foi lava i le au perofeta, e le talitonu lava. Lea foi la ua oo mai i le faatinoga ma le siui o le faamoemoe o le mea moni o Iesu, lea e talanoa ma saunoa mai ai Iesu, pe toe avatu foi se isi tagata ua oti tuli mai nei i le lagi e alu atu i lalo, na oti e alu atu e toe tu atu ma toe fai atu ia latou, fai mai e latou te le salamo lava pe afai latou te le faalogo i le upu. Samoa, o le upu o Iesu, tatau ona tatou iloa i lenei afiafi, ia o le a se mea ua faamanuia ai le Atua ia te oe. E le tulia foi se i tatou mauoa i ni mea o le tino lenei. Afai o e mauoa i se molimau, o le a lava se mea e te fesoasoani ai, o lea le alofa. Ae ka vaavaai ai ma e tilotilo i ai i le faataatiaga i le feagaiga fou o mea uma. Fai mai e a? Ia tumau le faatuatua, ia tumau le faamoemoe, ia tumau le alofa. Ae fai mai la, o le sili la o mea ia e pei ona tusi mai le aposetolo, e fusia ai mea uma nei, o le alofa. Amen. Leaga e tele ina pogitia le manatu faaalofa lea tatou i le Alii, tatou le gauai ai i lana upu, ona o mea o lenei olaga. Manatua foi le faataoto foi lea na saunoa foi Iesu fai mai a, ua avatu le upu a le Atua ma pau i totonu i le autafa atu loa le manu ma segi ese le upu a le Atua. See, ae o le upu a le Atua i lenei afiafi, ia tatou faaaoaoina ia ave i tatou ma tagata tatou te alolofa atu i e o lo o manaomia se fesoasoani. Manaia tele fautuaga foi auaunaga a le Atua i lenei afiafi. O le a se mea o lo o ia te oe, ia e alofa. Amata mai lou aiga, o au uo, tou au aiga, tou nuu, lau ekalesia, tasi na mea. Aua e pei e sao lelei lava auauna a le Atua. O le isi, o le matua le alofa i le toalua, ae a alu le lotu, e alofa solo i tagata la i totonu o le lotu. Amen. Si, e le paleni lena ituaiga alofa. Tagi mai ia ia e tatau ona manaomia i se fesoasoani, ae ese lava, ese lava mea e te fesoasoani ma e alofa oe i ai. E le o fai atu foi la le polokalame nei e matuai alofa i se tagata, ae ia ka tagata o le Malo, aua o le mea lea, o lea e tau fai Iesu, taga'i i tagata. Malo o le Atua. I le Malo o le Atua. Ma le amiotonu o le Atua. Amiotonu o le Atua. Pei o fai mai ia Mose, representing le Tulafono, le upu a le Atua, perofeta, latou te perofeta maiga lea, le upu a le Atua. Ua oo mai le upu, ua liutinu tagata le upu Iesu. Ma la Iesu, o ia la lea lea faaautu i ai le mea. Iesu o ia o le oa silisili. Ia vaai nei le tusi ia tua le tusi o faaaliga i le Ekalesia, fai mai Iesu ia, ia outou avatu ia te au le oa e silisili ona lelei. Amen. Faatau atu ia Iesu le oa. Ae te iloa le aoga ia o le oa lea mai ia Iesu. Fai mai e sili e leoleoina ai o tatou loto, o tatou mafaufau ia Keriso Iesu. O le a le oa? O le oa o le filemu. Ua vaai oe, fifilemu lava le mau oa lea i le taimi na maua ai mea. Okay mea uma. Uhu, I am the man. Ae te ua oo atu le faaiuga, ia ua pisi solo. Le uma na sue se isi e alu i lalo toe tau le message i lalo, ia ua le mafai ua le sao. A si nei mativa sa pisi solo e fia manaomia se fesoasoani o le mea lea ma te manaomia. Ae sa, ae te ua atu ua maua ia le filemu o le Atua. Peace of God. Maua le filemu o le Atua. Ia o le upu foi a le Atua i lenei afiafi. Le saunoa ai le auauna, ia, matou talitonu lava ia ua oo atu i lou finagalo, ia, mo tatou loto. Le upu a le Atua. E lua tagata, e lua a tatou galuega e fai i lalo ifo, e lua foi taunuuga mea tatou te o i ai. Ae fai mai lava le tala a Aperamo, manaia ia le faaiuga a Aperamo, a le faalogo ia Mose, means the word of God, a le faalogo i le perofetaga, means the word of God, Amen. a le faalogo foi ia Iesu, means he is the origin. The origin o le upu, o ia o le upu. Amen. O le a la se isi mea o le a toe mafai ona talitonu i ai? A, pei foi la lea, ia tatou talitonu i le upu o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, tasi la lea upu o le talalelei o le Malo o le Atua. Lea na tufuina foi i lenei afiafi. Ia ona, ia o se toe ua atu ia ona le Atua. Ia, ia la u fai foi, ia, ona tua koe lea le susuga le aoao. Nga, se faauina tatou tatalo i lenei afiafi. Nga, Ia, faafetai Samoa, o le a foi sau faafofoga mai lenei itula o le afiafi. Moni se oli, moni le ola e faaopapa. E lua taunuuga o lo o i ai i le taimi lenei ia te oe, i le tino nei, o le ola ma le oti. E lua foi taunuuga pe a mavae le oti, o se oli ma le ola e faaopapa. Amen. Se faamalosi ia te oe, taimi nei, o aso faigata o le olaga, Yes. Puti i lou aiga, puti i lou toalua, puti i lau fanau. E faapena, talanoa i ai. O a lava mea uma o le faapena. Le a foi sau silasila mai i le matou faasoa. Oe ma au o Mose. Fai mai o lo i Mose ma lau perofeta. O le a se mea o ia te oe, fai fua ministry o le ia te oe. Faapea o oe se fai evangeliа, faaaoga. Pe oe se perofeta, faaaoga. Faapea oe se o se aoao o le Tusi Paia, faaaoga. E i ai mea na ia faapea o le leoleo mamoe, faaaoga e tala'i ai le Malo o le Atua ma le amiotonu o le Atua. Ta'u i ou tagata, ta'u i ou tagata, ta'u i ou tagata, a faapena ona i ai le malamalama, o i ai le alofa, o i ai ma le ola. Galue manu e ola nei, fai mai le pese, galue manu e ola. Galue mo le ta'u o le Malo o le Atua, ta'u le upu o le Atua. Le a foi sau silasila mai lenei afiafi i le matou faasoa atu, malu ave i fale sau finagalo. Pe a faapea ua sala foi se gagana, tonu ona o le suafa o Iesu Keriso. Matou te talanoa atu ia te outou, e le o se ekalesia po o i matou, a o le suafa o Iesu Keriso. Fai mai la Iesu Keriso, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui ia Iesu Keriso. Iesu Keriso le tatou ola. Fai mai Iesu la ua alu ave lea o taimi nei taimi o le Agaga Paia. Samoa lou atunuu pe le o fea foi. O a foi ni ma'i o le tino e faapena ona e mafatia ai, e te talitonu i le faamalologa a Iesu Keriso. O oe foi faapena fia talia le faaolataga, faapena na tuu lou loto i le Atua. E le o i matou, ae vaai se auauna o le Atua, po o se tagata o le Atua, e te alu e talatalanoa ai. Ai foi numera a le auuso nei, susuga ia au nei, ia po o fea lava se ekalesia o e galue ai, ia e galue e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia e tolutauina oe. Lea lava, e moni se oli, e moni le ola e faavavau. O lenei lalolagi mavae, ae tatou o atu i ai mea o faatali mai. Ia, faapena foi ona e faafofoga mai lenei afiafi, faapena tuu atu i le susuga i le aoao, ia tolutauina susuga foi faafeagaiga o le pule foi o lenei alaleo ma lenei polokalame, o ai lava faapena faafofoga mai, ia faamanuia le Atua ia outou susuga i faafeagaiga, o aoao, o auauna, failauga, fea lava, o ia foi faapena ona tatalo mai lenei polokalame, matou te alolofa ia te outou i le suafa o Iesu Keriso. Mea uma lava tatou te faia, ia faia e viia le Atua, ae aua aua lava le ati i matou. Ia, na le matou faasoa lenei afiafi, pena atu atu pea, ia faamanuina tele lava le suafa o Iesu Keriso, ia viia oe Iesu. Atu le susuga i le aoao, sisi mea faauma nei polokalame. Faafetai mo le Aleluia. Ia, Samoa o se faasoa lena lenei afiafi. E i upu o le Tusi Paia lena fai mai e tupu lava le faatuatua i taulogologo. Amen. Samoa pei o se agaga lena i lenei afiafi o le taulogologo. E i ai foi nisi o upu e pei o tafaalogo atu foi i Samoa pei o le Samoa Teaoga e fai mai e family first. Family first. Faamuamua lou aiga. Leaga e i ai isi tagata e oso, tulou lava e oso oso i o, ae le tiai lona aiga e tatau ona faamuamua. Ae pei o i e fofoa atu ai ia lou valaauina ma le amataina o lou aiga. Leaga lea tatou molimau foi la le toe augani a le mauoa, e tau mai ai i, ia o la e iloa e le mau le olaga lea lea i ai lona aiga. Ae pei o se toe fagufagu lena Samoa i lenei afiafi. Amata atu ai lou aiga. Amata atu i lou aiga lau faasoa. E tapue ai ia o latou olaga faaleagaga. Lona uiga o le tala, o le tama i le tina, o le tina foi i le fanau. Pei o se agaga lena molimoli i lenei afiafi. Ae faafetai tele Samoa i lau silasila mai. Ia ma le avea foi o lenei alaleo e fai mau paaga. Ia e matou te faamalosiau pea o tatou i ai i tatou savaliga i lenei tausaga, ia aemaise foi o tatou i ai pea i taimi faigata o tatou i ai, ua le masino lava le tele o faamai, ia ua lofia ai si o tatou atunuu, ia e le gata i lea o le lalolagi. Ia atonu o se fagufagu matagofie lea mo i tatou, ia tatou te nofo sauniuni ai. Ia aua e leai lava ma se isi o la e sauni e fia alu e mu i le afi e faamamao. O tatou lea tatou te naunau uma ia, ma ua tatou militino uma tatou te fia feiloai i lo tatou Mesia. Ia o se faamalosiau lena mo i tatou i lenei afiafi, momoli atu ai foi le agaga faafetai tele lava i uo foi ma paaga, ia aemaise foi nai o matou aiga, ia o lo o mafai ona maimoa mai e tusa ai ma lenei polokalame. Amen. Ia a o le a punou mai lou ao, ia mafuta mai lenei afiafi o le a ou taitaiina i tatou pe o le a faaiuina foi tatou i se tatalo. Amen. Matou viia oe le Atua i lenei afiafi. Faafetai tele Agaga Paia i lou fesoasoani mai. Faafetai tele i lau fesoasoani. Faafetai i lau faamalosi. Ia tau ia o se fatu e pau se eleele lelei le Atua i loto foi ma agaga ia o nai o matou uso, o tamā foi, o tinā, o mafai ona maua mai lenei polokalame le Atua. Alu ma le mana o lau upu lenei afiafi. Mafai lava ona aiaina se agaga le Atua mo lou Malo le Atua. Faafetai tele le Atua i lenei afiafi. A i ai foi se tasi tamā o fia maua lau fesoasoani le ma'i o le tino, ia matou tatalo i le suafa o Iesu Keriso e malolo ai le viia lo matou Atua. E i ai foi se tasi o fia maua lau fesoasoani i so o se auala, pa'i atu, pa'i ane, pa'i ifo ua aao agalelei le Atua i lenei afiafi. E i ai foi se tasi le mautonu le Atua, tatalo le Atua na o oe lava le tali le Atua, matou valaau le Atua ia sausauina i matou uma foi i lenei afiafi i lou Toto Iesu Keriso. Ia i ai foi au faamanuiaga i le taitai foi o lenei ministry, aemaise foi susuga foi i faafeagaiga o lo o feagai ai ma le tapenaina foi o lenei polokalame le Atua, e i ai lau faamanuiaga, foi malosi i le tino, sili lava le malosi faaleagaga e tautua ai lou Malo le Atua. Lenei afiafi matou sauni foi e taape i o matou aiga le Atua, nai taitoalua foi ma fanau faaulu mai, sausauina i matou uma i lou Toto Iesu Keriso. Matou valaau, tumau mai oe le Atua e manu ai mea uma matou te faia, ona o lou lava suafa Iesu. Amene. Amene. Tasi, rua, tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Lo lava. Suga. E ou te tautala i gagana a angelu Pe fai mo au le lalolagi ma lona mamalu Au noa ma le alofa E le toe aoga au i fofoga lou faaola Alofa i au tuaoi ao e malaga Se ia muta lenei folauga Faatuatua ma faamoemoe Ia tumau pea A o le alofa ia faasilisili lea. Faatuatua pe a savali i alagaoa Faamoemoe e malutia oe i faigata Ia manatua o le alofa O le alofa ua silisili.